141 miljardit eurot, nii palju on väärt toidulisendite tööstus. Kiiresti kasvav ja täis suuri lubadusi. Seega tänases videos ma räägin sulle nendest toidulisenditest, mida sul vab see ei ole vaja, mida sulle lihtsalt müüakse, et sinu käest raha saada. Ja neid, mida sa justkui nagu võiksid võtta, aga justkui nagu pole vaja ka. Esimene toidulisand on siis pre-workout. Enne trenni, enne trenni tegemist, siis kui on, oled väsinud. No mina pre-workouti ei võta, mina joon monsterit. Et no sellega on nagu see teema, et jah, võta, see, kui see teeb su trenni nagu paremaks. Aga nagu igakord, kui sa võtad seda, siis on juba jama. Kui sa enne iga trenni võtad seda, siis on juba jama, sellepärast siis sa sõltud sellest. Et mina, vahepeal ma teen sellise kuuri, kus on mingi nädal või kaks, ei joo üldse pre-workouti, no siis see energia jooki. Et siis see nagu ütleb nagu kehale, et see ei ole nagu tava, et sa kogu aeg saad seda, et vahepeal on raske ka. Kindlasti võtta seda, kui see teeb su trenni paremaks, aga lihtsalt ära võtta kogu aeg seda, see on see point. Ja nüüd, kui see treen läbi on, siis on see vana ja proteiiniks ole. No sellega on ka see, et no putsi tegelikult ei ole vajadus seda. No seda pulbrit, proteiini pulbrit, sul ei ole seda vaja. See on hea, kui sul on see, aga sul otseselt ei ole vaja seda. Miks mina proteiini pulbrit tarbin, on sellepärast, et see on lihtne ja kiire. Kuidas proteiini kätte saada? Põhiline asi, kui sa valid proteiini, siis vaata seda, et seal oleks võimalikult vähe suhkruid. Kui mul oleks valida, kas ma söön toitu või ma joon proteiinipulvrit, siis ilmselgelt toit, 100% toit. Aga proteiin on nagu selline asi, mis simendub kiiresti, ta on hea peale trenni ja hea enne maga minekut. Kui sul on võimalik, siis söö toitu, aga kui ei ole võimalik, siis on proteiinipulver. Hea abimees küll, jah, seda nüüd küll. Ooo, pime! Järgmine pulver on siis siin mul konteineris. Ja ei, see ei ole see pulver, mida Amber Heard endale ninna tõmbas kohtuistungi ajal. See on kreatiin. Ma ütlen lausalt, et see pulver on üks kõige tähtsamatest ja üks kõige nii-öelda vajalikumatest, just kui. Mida kreatiin teeb? Toome lihtsalt, et räägime maamehe jutud, kuna ma olen uuesti siin nagu maal. Mis ma siin teinud, kohe räägin. Aga kõigepealt kreatiinist. Kreatiin maakeeli öeldes on see, et sinu lihas tegelikult koosneb kreatiinist. Ja kui sa teed trenni, siis kreatiin läheb siit lihasest. Keha kasutab kreatiini nii-öelda jõuvarudeks. Ja siis sul lihases enam ei ole kreatiini ja nüüd siis keha hakkab seda kreatiini uuesti tootma, aga kui sa söö kreatiini pead uuesti endale sisse, nii-öelda manustad seda, siis sul on lihases jälle seda kreatiini. Ehk siis see ei ole mingi imeaine, su kehas on kreatiin kogu aeg olemas. Lihtsalt mõnikord on rohkem, mõnikord on vähem, oleneb palju sa trenni teed, aga lihtsalt see ei ole nüüd see asi, et see paneb sulle lihased kasvama, vaid et see annab sulle lihastele rohkem jõudu, just kui. Et sellega ongi see ka, et see parandab su taastumist, ehk siis kui sul kehas on kohe kreatiini, siis sa taastud ka kiiremini, ehk siis see on nagu väga hea asi, et noh, miks kreatiini võtta ka, on sellepärast, et selle kohta on tehtud kõige rohkem uuringuid ja ütleme 95% nendest uuringutest on positiivsed, see ka nagu, see on nagu no brainer, et seda peaks võtma isegi see inimene, kes ei tee trenni. See on su ajule ja see on terve sulle kehale ja tegelikult seda nagu peaks võtma. Kui palju peaks võtma 0,1 grammi? Mina võtan 0,1 grammi keha kaalu kohta. Kõik need toidulisandid, need ei ole nii-öelda imeained, need lihtsalt aitavad kaasa. Nii-öelda, et see protsess oleks kiirem. Muuta ei ole. Tööd peab ikka tegema, lihtsalt need asjad natuke aitavad. Aga nagu ma ütlesin, et ma olen jälle maal. Kui su mu eelmist maabloogi nägid, siis sa nägid sellega, et paham valgus juurde. Kurat, siin on, ma räägin, siin on räägid pime. Ehk siis, siin on nagu räägid pime on ja miks siin pime on? Sellepärast, et kurat valgusega on ikka kuridi natuke jama. B-vitamiini ka. Sellega on see teema küll, et ma alkoholi nagu väga palju joom.
Aga kui ma maal olen, siis kurra seda õlut ikka läheb reisk. See on ikka tore on juua. Maal on kuidagi mingi teine vaib seda õlut juua. Linnas jood õlut läheb peole, noh, lahe vaata, aga maal kurrat. Paned õlli, teed elektrit on ja vahepeal kui need putitad ATV-d on ja muru niidukit, noh. Niidad muru, noh. Proste. No, bled. Põlja! Arsu! Ehk siis töötab. Не хуя себе! Эй, бис не тупишь. Вот, эй, юба пылит, бюр! Эй, наоборот, мне тут лидапи, мол, если меня из-за этого такого. Куда? Пойди. Iga tõest, nüüd vist töötab. See hakkab sisse ajama seda. Ma arvan, et kõigile ving meeldib. Mis seal siis viga oli? Vaata, siin on ühe peal oli. Siin ei ole kirjutatud, et ilmastarterita trossel, aga see on luminofoor lampide jaoks. Eks see on selliste lampide jaoks. Kus on siin otsas kütteniit ja seal on otsas kütteniit ja keskel on kaas. Okei. Aga see on ainult leed. Ja need ei tööta sellega. Vaata mõlemad. Sai viis. Mõlemad põlevad, jah. Korras. Sai viis, jah. Ja nüüd tuleb ainult paigadule. Nüüd tuleb ainult paigadule. Ei peagi rahakotti kõrgendama jälle. Ikka võib. Ikka võib. Ikka võib. Ikka võib. Keegi teela. Ma arvan, et siin tuleb, et paika saab, siis on küll kõvemad, kui Bessariks ei tunni tõbemine. Eks sellega on see. Ma jääb tund. Kaks läheb äkki. Tund kaks läheb nii palju, et kell on kaks öösel praegult. Ja nüüd oleme mässanud 4 tundi või. Aga noh, vaata. Nihujäsi pead. Valgust siin on nüüd. Normaalselt. Aga nüüd peab magama minema. Ja kuna on vaja magama minna, siis tegelikult on üks selline vitamiin, mis tegelikult aitab väsimuse vastu. See on sinkmagneesium. Et see on selline... Harrasu, noh, tsinki või magneesiumit sa võid eraldi ka võtta, et sellel justkui nagu väga suurt vahet ei ole. Tsinki ja magneesium on mõlemad sellise väsimuse vastu. Eks ilmselgelt ei ole see, et kui sa võtad seda tabletti, et siis sa saad 2 tunnise unega nagu hakkama, et nagu ilmselgelt need asjad ei käi niimoodi. Aga see väits nagu parandab, et seda mina nagu võtan. Selles suhtes on pull, et siin nagu aeg niimoodi lendab, et nagu meestel, enamus meestel, on see teema, et kui mingi kuridi kätega mingi kuridi asju teed, siis kuridi aeg lendab, siis kuridi kell on 2. Kui ma peaks tegema mingit sellist asja, mida mulle ei meeldi teha, kell oleks 2, surnud juba. Aga mulle võtab kurit meeldi. Vähene magamine ei ole ikka hea. Aga minu iga hommikune rutiin on see, et peale sööki ma panen kõik tabletid, mis mul on. Ma ei tea, kuidas sina neid tablette sööd, kui sa üldse sööd tablette. Mina panen, mul on siin 4 tabletti kõmm korraga kuumamine ja kõik alla. Siis ma kunagi panin neid üks haaval niimoodi liitisin sisse, aga siis üks sõber nagu ütles, et kuule, et vaata, mis asja sa sööd. Sa sööd kuridi neelad, mingid kuridi kartureid asju alla vaata. Ja tabletid on nii väiksed, need lähevad kõik korraga alla, siis ma olin nagu hea point. Ja siis peale seda hakkasin korraga neelama ja korrad läheb nagu lipsti alla. Ja mis üks nendest tabletidest veel on, mida ma võtan, on omega 3. See on südame vere soonkonnale nagu hea ja siis üldse nagu südamel ja siis omega 3 nagu tegelikult su keha ise ei tooda ja siis on nagu mõistlik, et see teil nagu reguleerib südante. No ma ei tea, doktorid ütlevad, et võiks võtta, siis ma võtan. Ma olen lihtne põtsed, kui sa tead. Mina võtan kõiki neid tabletti siis 2 korda päevas, hommikul ja õhtul. Hommikul peale sööki ja õhtul enne magam minekut. Ja mis üks nendest tabletidest veel on, see on D3. D3 on siis hea luudele, liastele, immuunsussüsteemile ja tujudele. Ehk siis naised võtke D3. Ja mõned mehed ka. Aga enamasti vist naistel on need tujud. Sorry. Ja mis viimane tablett, mida ma võtan, on multivitamiin. Noh, miks ma seda võtan, on sellepärast, et noh, siin on nagu need kõik asjad nagu olemas justkui. Ega tegelikult on see, et kui sa need tablette hakkad sööma, siis sa näed seda vahet
just kui mingi paari kuu pärast, et sa ei saa kohe sellest aru. Kui sa pole kunagi mingi vitamiin asju võtnud, siis sul kehas ongi see puudus ja et keha nii-öelda normaliseerik seda kõik seda vitamiinide kogust, siis sellega nagu läheb nagu aega. Ja nüüd ma räägin sulle toidulisenditest, mis on täiesti mõtetud. Esiteks, BCAA. Täiesti mõtetu. Miks see täiesti mõtetu? Sellepärast, et see sisaldab 3 aminohapet, aga sul oleks vaja teilt 9, et selle oleks mingit kasu, nii et eks siis täiesti mõtetu pask. Nad lihtsalt müüvad sulle, et sa ostaksid seda. See on lihtsalt reaalsus. Teiseks on testosterooni tõstjad. Kui sa ei taha süstalt panna, siis sa oma testosterooni kuidagi tõsta ei saa. Noh, võib-olla mingil vähesel määral, aga see vähene määr ei aita sind mitte kuidagi. Kui sa saad enda testosterooni tõsta, siis on ainult üks võimalus ja siis on hästi. Aga muidu, naturaalselt ja kuidagi mingi tablitiga, see lihtsalt ei ole lihtsalt võimalik. Ja viimaseks, mis minu käes küsitakse, on see, et mass-gainerid, kas neid on mõtet ja kas neid on head. Ja ma ütlen selle, et pigem see jäätist, sellepärast, et kui sa vaatad, mis mass-gaineri sees on, siis seal on ikka sitaks suhkurt. See on põhimõtteliselt proteiin suhkruga, tegelikult. Nii et kui sa tahad suhkurt süüa, siis söö pigem nagu jäätist või siis mingit kommi või midagi. See mass-gainerid nagu ei maitse ka väga hästi. Aitäh sulle, et sa vaatsed. Näeme järgi videos. Ole muki! Nii, et siin oleks normaalne onaneeri. Jõhker Margus! Noh, võtame ribi siis.